Saro lang duman na puntong magayunon pa talaga is itong so nag-uurula na mga may kargang truck na anin mga gravel and sand na yan, mga quarry materials na yan na nag-uurula, dapat yan mananggad ma-check tabi. Sige, may bareta kasubago si kunyan, si Siya Naleron sumanungod sa medical marijuana. Yan. Natsimpo man na sa International Criminal Court desidido sa pag-imbestigar na. In fact, igwana ng komunikasyones na ipigpapaabot sa Department of Justice na maimbestigar sinda. And sabi nga ni Solicitor General Menardo Guevara, tama ba? Si Solgen Menardo Guevara ang pamayukan Solicitor General's Office. O dahi man ngaya kami makapugol sa investigasyon kan ICC. Tama man baga si Solicitor General? Dahi tamang pwedeng pendyentehon ang International Criminal Court sa pagkondusir kan trabaho ninda. Ta responsibilidad baga ninda ang mag-investigar. Ano? Pero kung ang paghururo na natabi, kooperasyon kan Pilipinas, ibang hururo natabi yan. Dahil ka mo mamisled tulos ha, dahil ka mo mag-conclude tulos sa mga headlines kan bareta, lalo na ngunyan sa Inquirer. Kung bibikulon, dahil ngaya maulang ang Solicitor General o ang Pilipinas sa investigasyon kan International Criminal Court. Yan ang headline ninda. So, kung dai mo babasahon nin maray, kung dai mo nahiling sa entrevista, kung dai mo nadangog sa entrevista kay Solicitor General Guevara, ma-conclude ka tulos, ay open na palang yung si Pilipinas, sige na, investigar na ka, boss. Iyon ang konklusyon mo tulos. Pero dai po, magikitang analytical. Okay. So, Pilipinas, dahil mo man pwedeng taraman sa ICC. Dahil ka mag-imbestigar. Dahil ka pwedeng magtaram kaan. And dahil ka pwedeng mag-imponer kaan. Kitang Pilipinas nata. Yung International Criminal Court was created primarily sa indang obligasyon mag-imbestigar. Okay? So, trabaho nindo iyan. O kaya, trabaho ninda iyan. Dahil yan pwedeng pendyentehon kang Pilipinas. Sige, trabaho nindo iyan. Pero onitabi ha, let's go beyond the headlines ngunyan. Na dahil nga maulang ang Solicitor General, dahil maulang ang Pilipinas sa investigasyon. Let's go beyond the headlines na tabi. Kung kita po analytical observer, analytical thinker, antara mo ni Menardo Guevara, upo dahil kita makaulang ka ang tatrabaho ninda iyan. Pero so kooperasyon kan Republika kan Pilipinas sa investigasyon, never iyan tabi na isusurrender. Nata, ang Pilipinas, bako naman tabi, miyembro kan International Criminal Court. So we are not bound by the processes na pwedeng i-imponer kan International Criminal Court. Pero sa pag-imbestigar ninda, dahil tamang pwedeng pendyentehon. Tayo ng trabaho ninda. Yan. So pag-kooperar kan Republika kan Pilipinas, duman, firm ang stand po kan gobyerno. Dahil kita pwedeng obligaron. Dahil pwedeng mag-subpina. O kaya pwedeng mag-subpina nin dokumentos. O kaya pagkapod kan subpina duces tecum. Yan. Mahagad kami. Obligaron mi kamo na mag-sumitir nin mga records. Ang PNP, ang DOJ, buda ano pa, mahagad ang International Criminal Court. No, senyor. An stand kan Pilipinas, day. Basta-basta mako akan mga records, day mako operar. Tabako man kami miyembro kan International Criminal Court. Yan. Tabi, iyan ang gustong sabihon ta. Mga headline na bago niyan. Day nga maulang ang Solicitor General, day maulang ang DOJ, day maulang ang Pilipinas sa investigasyon. Opo, tama, 100%. Tadainin poder ang Pilipinas na magtaram na day ka mag-imbestigar, tatrabaho yan kan International Criminal Court. But
We go beyond the headlines. We go beyond the substance kan istorya. Day pwede, as in day makooperar ang Pilipinas. Day mapadaran ni day masumitir kan mga dokumentos. Day matugot na may imbestigaran na kung sisay-sisay na persona na paatindi ron. Yan po. Yan ang saro sa aspeto na pinaghururo ng tano. Saro pa sa anggulo kan istorya. Nagpapakpak nun niya, nag-aabibar, nagsisilibrar, mabuhay, viva! Nagpapakpak nun yan sa mga sindikato kan droga. So drug lord, so poser, so user, gabos. Nata ta nagpapakpak. Paano nahihiling nila na pigsusurog kang international criminal o kaya pigpipirsigir kan International Criminal Court ang sisayman na otoridad na nagtatrabaho sa naman tanganing mapungpong mapuho ang droga. Iyo baga pigpipirsigir na ngunyan baliktad na day ito na maintindihan pa minsan baliktad na ang pigpipirsigir na ngunyan kan International Criminal Court so mga pulis so mga general na luminaban ka ito sa illegal asin nakakaudong, nakakaraot, nakakadestrosonin pagkatawo, persona, puturo na droga. And analytically and logically, ang pigsusurog ka ini, kan arog ka ining nangyayari, ang beneficiary ka ini, susindikato nin droga, nata, makusog ang buot ninda ta nakakahiling sinda na may kasurog kitang International Criminal Court. In what way? Na pag mga puser ta, mga landlords, mga puser, pag pinag-arestar kan pulis, tapos naglaban tabay badil, di siyempre sa pulis in the pursuance of his duty to enforce the law and to defend also himself. Pag nasa naman ang buhay niya, nasa peligro, so pulis, magabot man ang kibadil, makikibadilan man. And in the process, nagadan so poser, nagadan so drug lord, ang pigsusurog mo niyan kan International Criminal Court, so drug lord, so poser. Kaya anong mangyayari? Makusog ang buot, kan mga nasa sindikato kan droga, maalangan na, maluyan na ang buot, kan otoridad, taiyan nagtrabaho na sa naman nga ni ako. Pinagsubaybayan mi sa mga user, sa mga poser, kan pig-arestar mi, go kaming mandamento de aresto, nagabot nin badil. Siyempre kaming mga polis, duty mi iyan, responsibilidad mi na iinpunir ang law, arestaron ang mga nagbabalgar kan lay, pag nasa peligro ng buhay ninda, pigigabutan na sila ning badil, magabot man na nin badil in the pursuance of his official duty. Taday man pwedeng sabihon kang pulis, upday mo ko pagbadilon, taday kami malaban ta. Pag naglaban kami, buda na badilta ka, pipirsigurong kami kan International Criminal Court. Day man pwede kan makataram sa pulis. O kaya sa ngunyan, sa mga baretang ini, ang nag-aabibar, so sindikato kan droga. Yan. And in the meantime, daing lamang ning sektor, daing lamang ning international na grupo na nag-imbestigar man lamang. Hanapunta nang lupig duman sa sarong 8 anyos na aking babayi na adik. Hanapunta su drug lord na iyon nagpabakal ka ini. Tangani man na sa tuyang persigiron. Tas subuhay kan aki na linupigan. Naraot su puturo, nawara su digdidad, ginadan. Makakuaman lamang ning hustisya, dai kitang nadadangog kaan. Ang nadadangog tangon yan, hustisya para sa mga nabadil kan war on drugs kan Duterte administration. Iyo baga nadadangog tangon yan, daingon yan ning grupo na nagkukurarat, tabangan tama na makakuha ning hustisya so familia kan 9 anyos, 10 anyos na daragitay na linupigan, inulwat sumata, sinusuan so kinabuhayan ning buti, di pinagputol so kamot gabos. Hanapon taman lamang sa mga adik ka ito, buda sa mga
drug lord kay tubod ang mga drug poser na iyo ang nakakomiter kang krimen na yan. Wara ni nagpapirsigir kayan ngunyan tabi. Kaya kung hilingon ta, ang nanginginabang ngunyan so sindikato kan droga. Yan, ano po? Sabayan pa ka ini, naaprobado na. Duman sa kamara, ang medical marijuana. Serious yun. O puro na baga pang adik iyan. Ay, ayan tabi ha. Ay, nako. Sige, sarong report kita bago kita mag-turn over kay Chief Tech Ramir. Si kumpadreng Jomar, aramon tamo na dyan sa Luwasman, sa Premier Distrito. Maray na agad dyan ha sa taga Premier Distrito. Gabos na nag-antabay man dyan sa First District, lalo na sa Siyudad Cantabaco, sa paagikan 106.9 WGB-FM, DCGB po sa indong naantabayanan, ali sa Legazpi, Tingog kan Banwaan. Good morning dyan sa men and women kang WGB-FM dyan sa Tabaco, 106.9 sa pamayon ni Sir Dex Velez. Kumpadreng Jomar, what's happening na tabi? Salamat pa rin, Pio. Good morning sa mga parantabay. Pibo mo niyan di sa Hiraya, Manawari, kan Barangay San Vicente, Tabaco City. Dahil sa mga oras na inigibuhon ang groundbreaking and mawasaining kan tourist area dito sa Siyudad kan Tabaco. Simple yun ni Panipio, naabot pa nagkasana si Secretary Frasco. Cristina Garcia Frasco, kan Department of Tourism. Pag-aali sa auto, suro diretso dito sa control. Yan. Dahil nang dakol na Cheche Bureche. Cheche Bureche, nag-relax na dito sa may capsule si Mayor Criselacman Luistro, mga mayor ka na iba pang lugar dito sa First District Albay, Vice Mayor, mga elected official. And pag-abot kang auto, kay riba si Director Herbie Aguas. May kay riba pang duwang undersecretary ni. Pagpaba sa auto, dur-dir subigni sa capsule o nina. Ayun naman, groundbreaking na tulosin eh. Yes. Talagang on time. Nasabi 9:35 ang groundbreaking. Pagbaba niya, tour diretso. Yes. Groundbreaking. Pero before that, nagkaigodik-diki naghahalat sa iya habang dahil pa siya. So, mga tabak dancers, nagsasarayaw digding, nakulong digding mga miyembro ng Philippine National Police, mga barangay official sa Ranion, mga tourism officer kan man lain-lain na banuhaan digding sa First District Canal Bayang Ranion. Ang okasyon na initabi pa ni Pio, may koneksyon sa groundbreaking kan tourist area na iyo ang pinaka-primero sa bilog na Kabikolan, parte kang programa kan Department of Tourism National Office. Ang napiling lugar ining sa Hiraya Manawari, sa entrada kang Hiraya Manawari Nature Park, dahilan magayon na lugar ni Panigpio, nasa National Highway, nasa kabangaan kumpasiring kaduman sa Mayon Rest House, then hiling an Mayon Volcano sa lugar na ini. Yes. Saka may lugar na mahiwas na pwedeng tutugtukan na sa diri kan lokal na gobyerno kang Tabaco. So anong kumpadreng Jomar, anong konsepto halimbawa may turista maagi dyan, pwedeng magpurpahingalo, igoning refreshments, gabos, mahiwas ang lugar, magayon igong akomodasyon, over. Roger, yan ang Panigpio. Sabi ni Mayor Crisel Lacman makaulay ko kasurma na ang style kayo ni sa mga turista na nangangaibok information, pwede na magdiretso rigding. Anong gusto rin niyang maaraman, manungod sa palibot, sa lokalidad. Very good. Then, igwang makakaon na mababakal sinda, may mga restroom, may pahingaluan, then pwede sinda mag-charge kang mga cellphone ninda. So, kapos na servisyo para sa turista, ito tao, kaya niyan padalagan na ata kay ni so I'm not sure pero malamang na so tourism office na makan Tabaco at makapadalagan kay ni. Bad yaw na dyan si Director RB, bad makahurun tama si Director RB, ano? Nagpaka-pwesto pa sinda Panigpio. Taon baka. May dahil ko sigurado kung direktang makaulay si Director Frasco,
Secretary, Jaculo oo. na Secretary Prasco. Pero pikiling ko si Director Herbie. Pwede. Madadali tayo ni taon-taon. So, naibaba na so kapsula. Kapsula, oho. Naibaba na pigtakluban na kan mga nagpartisipar dito saro-saro. Ayan si Director Herbie Aguas na nagtaklob. Yo. Yaon man sa mayor sa Kapusinda narani odig din kasabay sa seremonya Opo. ang matahog kay itong kapsula. After this, magkakaigwa kay programa duman sa covered court. Actually, sa rest area man ini na pinabugtak na DJ kan lokal na gobyerno kan Tabaco parte kang Hiraya Manawari. Iyo, oo. So, with this pading piyo, expect na ining Hiraya Manawari may improve pa ini and marirehabilitar dahil ang magiging ang sentro kang baraksakan kan turista ang lugar na ini. Roger, sige. Taon-taon pa rin piyo, kung may mahakot na kitang makakaulay, mabalik tulos ako sa ibo. Yes. Yan ang report, Jomar Bian, CCTV. Salamat, kumpadreng Jomar. Hali dyan sa 1st District Tanalbay. Sarong Texman Chief Tekramir, bago ko i-turnover sa imo. Salamat man, may nagpartisipar sa programa ta through text tabi sa bidigdi. Good morning, Sir Pio. Ang last 4 digits niya, 0680. Yang good morning tabi sa imo. Listening from Ginubatan. Good morning, Sir Pio. Magayunon po ang pangpunto de vista na tigtutukar mo. May mga implikasyon na either good or bad sa sosyedad. Listening from Ginubatan. Salamat tabi. Diyan sa Paradangog kan Ginubatan. Si Sir Jermelo Ariate. Maray na agaman tabi. Sir Jermelo Ariate. Hali dyan sa Claveria Masbate. Maray na agaman. Diyan kami saludo sa maray mong pagdiskutir nin isyo mapalokal o nasyonal. Claveria Masbate. Good morning sa familia Puyo dyan sa Claveria kan Masbate. Familia Lana sa Estanza. Good morning sa Indotabe. Yan. Eto pa. Si Sir Jermelo Ariate, maray na agaman. Oras Philippines, it's 9:37. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa paulit-ulit na hilo, lata at putla, baka iron deficiency anemia na yan. Take Camerate FA, the blood vitamin. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest